Iziko eliphehla umbane kweli u-Eskom lithi lizakuqhubela phambili no stage 2 wocimi-cimi wombane imini yonke yanamhlanje de kubeyintsimbi yesithandathu kusasa ngomso. Eliziko lithi oku kuze emva kokuba liphulukene namandla ombane nabalelwa kwi-14 Thousand Mega Wats. U-Eskom ebenenjongo zokuphelisa inkqubo yocimi-cimi wombane ngentsimbi yesibhozo kusasa namhlanje, kodwa ngenxa yoxinzelelo kubuxhakaxhaka buphehla amandla ombane kuye kwanyanzeleka kuba Eliziko liqhubele phambili no stage 2 wocimi-cimi wombane de kubengomso kusasa ngentsimbi yesibhozo. U-Eskom uthi iinjineli zakhe zisebenza nzima kuzinzisa le meko, ukanti umongameli Ramaphosa uye wabuzwa ngalo cimi-cimi wombane ngale ntsasa ngethuba etyhutsha izitalato zaseKhimbali. But you know, these are challenges that we are facing. We are facing these challenges and we are addressing them. Kwaye Eliziko licela abantu kuba bangasebenzisi umbane ngokugqithisileyo ukuze bacuthe ulwamvila lwalo cimi-cimi.